Ai si Jakob pe ditulus madalana. Jadi dijupakot aka sugu-sugu ni debata ibana. Asadung diida si Jakob na sida ni nama. Pagdua ni parangan ni debata doon. Jadi dibayar magawang ni adiani Mahanaim. Dungi disuruh si Jakob makasuruan na jumolom manopo si Esau. Ahana itu tano seir. Tuluat Edom. Ditonai mana sida dinado. Songonon ma dok kamu tu rajaki si Esau. Songonod do hatani si Jakob na posonami na hinomit ni labung ni laba na hinomit ni labung di silaban doau nasailaon kasi rasanuaing. Jadi maglubu au maghalode magbiru-biru jala magnaposo bawa do bogu-bogu gabi usuru pabuau itu kajaki asa asiro ham magnida au. Tungi mula ma kasuruan itu si Jakob akadidok ma nunga sahatam itu haham tu si Esawi ibadah penunga majupa koko jala 400 halak dongan na. Jadi mabiak situ tu masih Jakob jala tahutan rohana dibagi ma akadonganna dibagi ma akadonganna i dohot aka biru-biru aka lebu do aka harole mabai dua pagduan ani na rohana do molo pacupang siesau do pagduan na sada jala dibunuh gay madua pagduan na tadingi tungin na si Jakob ma iya lea donai debata ni daupung si Abraham dok debata ni damang si Isa idokodo madokau mulak mahotu tanu hatu buamu asau tu pako mamemetudo wau nian majalo sude aka asini koham do sude hasitongan akan nabi nahemi tu na posomon ai magdongan tu kotod hutagi pagi batang ai jog danon na jolo ia nuhain nunga gaibe dua pagdua nau sai palua maau siataga ni dahahang si Esawi ai mabiak doa umida ibana ate tunggo ibana maut baburu wau inai go diaka tak dadak alai di dokoro setu pahaku doho cala sopakon hok si laut bayan noku pinopamu akan naso habirangan di bayan hinadiakna las magbungin di si iba las mabungin di si do ibana sabungin nai dungin dipabuat ma nasa na dapot tangan na bain silian-lian tu si Esau ahanai 200 habing bogu-bogu jala 20 habing tunggal 200 biru-biru bogu-bogu jala 20 biru-biru tunggal 30 utuh panusuan gap dohot anak dah 40 lobu jala 10 jonggi 20 halu di bogu-bogu gap dohot anak na 10 dungi di pasak matu tangan iaka na posona pulik be sapak duan jala di dogma matu akan na posonai pajolo hamu matari par jala makolak-kolak baik kamu sapak duan dungi ni tonai ma par jolo ini na molo pacupako do dahahang si Esawi jala suku ko na posoni isi doho jala tu dia olau jala ise na punaon akan na di jolomon dohononmu ma si Jakob na posomi do na punasa si lehon-lehon na doi tinongos na tugajaku si Esawi jala ida ihut dohot ibana di pudinami suang songoni di tonaon dohot tu padua oni dohot tu na patolu oni dohot tu sudi akan na mangadu akan pagdua ni nama hatakot odeng ma dok kamu tu si Esau molotung pacupak kamu dohot ibana ihut dipudinami do si Jakob na posonami ihut dipudinami do si Jakob na posomi ima dok kamu alai ni na rohana do padenganokku do rohana magite-hite si leon-leon naniadu di jolokku dungi be asaidaku boina angget mira bohina magdidau jadi taripag masih leon-leon ni di jolona agwong di pagsawat iyang go ibana sa bongin nai ma ibana bongin nai di pangaraon majol mana na duai dohot na posona bogu-bogu na duai
dot anakna na 10 sadai lao manaripari hatari paranjabok. Jadi ditogion mana sida patari parhon di batang aiki di patari parmanasa na di ibanai. Tading maholan si Jakob jadi Roma halak jadi Roma sada halak maksiranggut dot ibana di buha siang hari. Alai dong di ida dang leak tuduksa si Jakob disuruh masuitna jadi ngedulma soit ni si Jakobi dibain paksirangguton nasidai. Tungi dina ibadah ma balua mau ai donga bua siang hari. Alai ni nasi Jakob ma daku palua o dajolo di pasu-pasu hoa o dongini na bawai madok ibana ise do goangmu si Jakob do ninna jadi nina bawai ma dang be si Jakob do honon goangmu si Israel nama na dialo hodo de bata do jolma jalamona kodo dungi mandukun masih Jakob jalanina uapa boa ma goangmu ala nina ibana ma boa sama tung sukunanmu goangku dugi di pasu-pasu ibana disi jadi di bain si Jakob ma goang di paksiranggutan ni Peniel ai no ngatakas huida apala boy ni bata jalan malua tundiki dungi din nasional puan na Peniel bisa mamata ni hari di ibana hawe mereka dekat ibana di bain suitna ada ni do bain so di pangan ala Israel ala ni do so di pangan ala Israel ugat dol-dol kasih rasa nuaing ala disoro pak domuan di soit ni si Jakobi.